Hej, Jurk. Jurk, Czego? dawaj ta plaskówka. Jaka plaskówka? Pierunie, tam ci unt wystawał. Tam ci fruj wystawał chyba, pokaż no. Dawaj ją, dawaj ją. Muszę. Musisz, taki jest przepis. Poty nie dostanie na koniec. Trudno. Nie ma wyjścia. Widzę, bo cię zastrzela! Zaś dzwoni. Co chcesz? Kurde, nie zawracaj mi głowy, kluski mogą być ja. Ach. No, po ptokach. Jerunie, przecież to jest ta sama gałęź. Jark! Pójdź sam ku drodze! No, tak, no... Przed siebie! Za głosem, za głosem. Za głosem, o! No, stracił się, ja? No. Nie chrupaj już. Już dawno wszyscy wyleźli. Wszyscy już są. To ja zaś ostatni. Jak ktoś tam widział w tym lesie. Nie no, jak dupnął tam całkiem, rozumiesz, to jeszcze takiego jelonka widział, rozumiesz? Jelonka. No a co? Co się śmiejesz, jelonka? Chroboka się tam widział. Jakiego chroboka? Zielonek to już taki chrobok. Nie gadaj mi, ja jeszcze hopie wiem, co to jest metr a centymetr. No taki był, to nie był taki to mały. był sornik. Co się A, tu no wadzicie? sornik. Co się wadzicie? Bo mi się godo, że jelunek to jest taki chrobok, chłopie. Jelunek, ja to jest taki malutki chrobok. Ty też jeszcze znasz, ty też jeszcze powiesz, że to chrobok. No bo jeleń to jest taki wielki. Jeleń, ale jelunek mały to jest chyba, Ja. dziecko od jelenia to jest jelunek, nie? Ja, a jeszcze powiesz, że Nie. sarna to jest żona od jelenia. Nie, teściowo pierunie. Nie,